che viste? che viste? la pietra la pietra wow a me viene mirala dale a ver a ver che dice? in the camera in the earth in the earth look look wow in the earth in the earth in the earth in the earth look look wow in the earth wow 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 ha no te medo no te medo vent a ver mirame por alla miramelo por alla eh salimos eh si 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 sigues Grazie a tutti